Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, kapado dunsanak kasadonyo. Ha, nan hobi mancaliak YouTube, nah, dan hobi mancaliak Facebook, ha, ko ilmu yang bermanfaat, ha, diagiah kini ko. Ha, ilmu ko baguno untuak urang banyak, ha, dan utamo sakali untuak garen-garen rumah sajik. Ha. Jadi, kok ado toa-toa masajik nan rusak, musola, ha, bisa dipelokan sorang, kalau lai mancaliak video ko sampai salasai. Ha. Caro mamelokan toa nan rusak atau mangatahui toa yang rusak, ha, ko caronyo. Jadi, yang partamo sakali, awak tes dulu. Ha. Kito tes. Ha, indak ado manggarik jarum. Ha, itu kalau lai ado yang mampunyoi alat takako untuak maukuanyo. Ha, tapi kalau dak ado, indak masalah. Kalau inyo putuih toa ko indak babunyi lai, otomatis spulnyo nan kanai. Ha, jadi awak tingga manggantinyo sajo lai. Ha, jadi caro panggantiannyo, ha, mereko tingga mambukak bauik ko, bauik ampek buah. Ha. Tingga mambukak bauiknyo ampek buah ko. Ha. Jadi, jo kawan-kawan sadonyo, kalau maraso video ko lai barmanfaat, tolong bagikan, nah, ka nan lain, nah, atau bantu subscribe-nyo, nah, di channel Karambi TV. Nah, iko ilmu ko baguno untuak seluruh, nah, masyarakat nan tingga-tingga di lingkungan masajik. Mano tahu ado toa nan rusak, jadi indak paralu mambaok ka bengke. Ha, tingga mambali tu nyo jo lai ka bengke. Ha, caronyo. Aduh. Jatuah pulo nyo sanak. Aneh. Caronyo. Oh, gambar kurang mantap, ya. Tapi kini sabalah tangan ko jodoh ko caro. Nah, yang penting hasilnyo. Nah, caro mambukaknyo mereko. Buka. Nah, lah sudah sadolanyo, tingga awak angkek. Ha, konyo barangnyo. Ha. Oh, nan iko awak pindahan kamari dulu. Ha. Jadi, sasudah tu, ado pulo bauik siko liak. Ha, ko bauiknyo siko. Ha, bauiknyo. Ha, ampek buah lo nyo, dak banyak-banyak lo, eh. Ampek buah lo. Awak bukak. Ha, kito bukak baliak. Ha. Wah, sarang apo ko? Onde. Apa tando masih lamo. Nah, buka. Kito buka. Nah. Banyak sangat. Alah. Nah, ciek lai tu. Toa. Nah, ko toa. Ha, lakeknyo awak latangkannyo siko. Ha, mode itu caronyo, sanak kasadonyo. Ha, jadi bautnyo lapan buah sanak tadi. Apo lai? Buka apo lai? Lapan buah. Kalau lai mancaliak video ko sampai salasai, sampai pemasangan, sampai pengetesan, nah, dijamin. Nah, dunsanak kasadonyo pasti bisa. Jadi bermanfaat. Nah, jadi kok ado toa-toa surau, masajik nan rusak, nan di lingkungan awak, utama sakali untuak garin. Nah, ndak usah dibawa ka bengke. Kalau iko bisa mangarajoan di rumah sorang. Ndak paralu dibawa ka bengke. Jadi kalau mesin cuci, nah, kalau kulkas, nah, tu wajib diimbau teknisi. Tapi kalau kayak-kayak giko, nah, pasti bisa. Kak. Pasti bisa. Nah, tingga mambuka iko je lai. Yes, pegang je. Iko dicongkel takah iko nyo. Nah, buka inyo, nah, model iko isi. Jadi, awak buka iko. Nah, takah ko. Inyo, ha. Jadi, nan putuih spulnyo ko. Ha, ko putuih. Putuih konyo. Ha, jadi, awak tingga manuka je leh. Ha, manuka. Awak tes. Ko. Ha, putuih. Ha, jadi, ko panukanyo. Ha. Ha, konyo nan baru. Ha. Ha, ko nan barunyo. Ha, ko nyo iduik ko. Ha. Ha, jalannyo. Ha, nampak kan? Jalan. Ha. Ko nan baru. Ha, ko nan lamo tadi. Ha. Mati, mati, mati. Ha, jadi supayo dunsanak idak, anu, apa? Tingga mindah-mindah model ko je lah, yang sa dak bisa. Tok mari, ha. Ha. Tok kamari, alah. Salasai. Nah, jadi, konyo, itu pasang kamari baliak. Nah, dipasang di situnyo. Ha, supayo indak, ha, ko lubang. Ha, dipasang di lubangnyo ko. Ha, ko. Nah, jadi setelah model itu, kito pasang di siko baliak. Ha, awak lataknyo di siko baliak. Ha. Ha, awak lataknyo di siko, pasangnyo siko. Ha, lapas. Awak pasang baliak. Ha, model itu se nyo. Ha. Indak payah-payah. Ha, model itu je. Ha, dipasang lubangnyo. Ha, mano lubangnyo? Ha, sudah. Pas. Awak pasang baliak. Ha, bautnyo. Ha, ampek buah. Ha. Model itu caro pemasangan. mamasang spul toa. Caro pamasangan spul toa rumah saji. Nah. Wah, legonyo ni. Nah. Kita cari posisinyo, baunyo di ma. Jambatnyo. Kito cari posisi bautnyo yang pas. Tuh. Nah, itu. Pas. Nah. Tuh. Pas. Oh. Oh, masuak. Kunci baliak. Itu kunci. Salasai. Ko liak kito pasang. Ha. Awak pasang liak konyo, tutuiknyo ko. Pasang. Ha. Jadi mamasang tutuiknyo ko, lansuang kamari. Ha, mode ko. Ha. Kito bauik baliak. Oi. Siap. Nah, ya. Kito pasang ikonyo baliak, dunsanak. Nah. Awak latakan iko di siko. Nah, dipasang dulu nyo siko baliak. Nah, tu lah. Nah, kito pasang baliak. Nah, bauiknyo ko ampek buah. Kito pasang baliak. lah salasai. Jadi bautnyo ko, kono ciek, nah, kono pai ciek lai. Lah, oke dah, tidak masalah. Nah, kan, nah. Nah, jadi kini awak tes lai. Pantas ado lah. Ayolah, pokok kini ko nyo lah siap mah. Nah, lah. Tes ko nyo lai. Ko nyo lah. Nah, bajalan yo kan? Nah, berarti lah elok. Jalan elok. Ha, nah, mode itu se nyo tu, nah. Caro mamelok toa rumah sajik. Lah, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.